Sa ibong kampagkakaigwan ng mga bakwit nagpadagos manggiraray ang klase sa San Jose Elementary School sa Malilipot, Albay. Si Princess aminadong naninibago pa sa sitwasyon ninda sa saindang eskwelahan. Sabi niya dahil siya makakonsentrate ni Maray sa pag-aadal, asin bako siyang komportable sa surusuan nin tao sa loob kan saindang eskwelahan. Sa ibong kainina sasabutan niya daa ang presenteng kamugtakan kan mga bakwit. Kaya pagtsatsagaan niya na muna daan siring na setup, urog pang madali naman daa sindang magbakasyon. May mga aldaw man daang nagmumodule giraray sinda. Kasi hindi, namimiss na namin yung classroom namin. Doon na lang kami sa may library, bali, schedule na lang kami dito. Kaya minsan hindi kami araw-araw dito Huli sa padagos na pag-alboroto kan Bulkan mayon, liwat na pigpaotob ngunyan kan DepEd Bicol ang modular classes. Pigtauan man ni schedule ang pagkakaigwan ng face-to-face classes lalo na sa mga eskwelahan na para mientras na ginibong evacuation centers. Alagad kung papipilion ng bakwit na si Nanay Generous na may tulong aki na pigpapaklase, mas paborda siya sa face-to-face classes. Apwera sa mas nakakaukod sa iyang mga aki, mas mababawasan pa daan sa iyong isipon, urog na sa presenteng sitwasyon nindangon yan. Maugma po kami ko tangon yan ta. Lalo na po ako, so aki ko talaga kang module na yung nahukdan. Pero kang nag face-to-face po, nakabasa po talaga siya. Nakaukod po talaga siyang Maray. Kaya ang ngunyan, gari makaadit po gari pag binalik po gari yung modular. Apwera sa pagtaon ng kalidad na edukasyon, urog na ngunyan na igwang pigkakaatubang na krisis ang sektor ng edukasyon sa nagkapirang lugar sa probinsya, padagos daan DepEd na nag-iisip ng mga paagi nga ni maka-extender pa ng ibang asistensya sa mga estudyante. Siring kang pagkondusir ng psychosocial intervention. And in-expect natin na magbibigay sila ng siguro kahit kukunting funding for the establishment of TLS natin, and we are also lobbying with our education partners para makapag-support din sila, mabigyan natin ng mga TLS, yung mga communities or schools na nangangailangan pa nito. Once we have requested yung funding sa central office, kung what is available from the Quick Relief Fund of DepEd, ibibigay naman yan sa mga schools. But hindi natin kasi very minimal lang ang budget ng DepEd for Quick Relief Fund. Ang lahat ng regions ay nag-share diyan, may share diyan. And kung sino lang yung makapag-avail ng available fund, yun lang mabibigyan. But hindi naman natin sinasabi na walang magagamit ang Bicol region. Meron naman silang ina-allocate certain amount for the TLS. Pagduduon kan tagapagtarambako sa napag-aadal kang mga estudyante ang sa indang pigtututukan, kundi magin ang salud kang mga ini. Nananaumanda asinda ning hygiene kits asiniba pa nga ni dawa papano maitao sa kaakian ang mabaskog na salud maski na sa evacuation centers. Pagdating naman ng pasukan, maybe focus naman tayo sa learning materials, teachers' kits, learning kits, those materials, resources na kailangan for their learning. Siyempre, may mga MOU naman yan, but they cannot spend sa pag-maintain ng mga schools. Sa learning resources, palaging nandyan yan. Additional modules. Basta additional funding lang. Additional assistance and siguro manpower, mga resources. Mientras tanto, pinasalamatan man kan DepEd Bicol ang man iba-ibang ahensyas di gobyerno asin man iba-ibang NGOs na padagos nindang nakakatabang sa pag-alalay sa mga apektadong estudyante darakang pag-alburuto kan nasabing bulkan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.